guys, na jotara tai sani ketal vlog lamsago ma satung hingke tabuk ang chino jagani na hamuk rana nai tongo goro noro oro mukhitung dong mage phobjak tong tas nong leya hingke tabu ragana nai tongni video no paya sakjorate tai norma ramani rokbo phono gana suka satung gai ko bisik ma kenji beranai obo tini moi songno rohnai dara phai chongo ge borok bong no ge bor markhan thongjo sugo ge borok no sata wa sa des ke maro ro ge tabo ragana sarong thuma se kukuroi ang hamuk rakhan keno busu rok pajage yag rok thei phai o sugango rawoi yago thei phaijak gai ko asuk mo wai ke blai heng te da wai ke blai kli hengai thoksugo moste ngaska motom jengke nogo tongmani mane se sajang leya saje ma chin rokhai ko hano logoi brung pok laijak ge bunyor rai rok ta ai no ta sik bo tong oro bisik marang khana oro marang kha ge tabara lagi na phadi noro kaham ko no ya phanang man ro ma busu có mai cái là này chạ để đến lúc cái thằng bao trà tông qua tông tổng bao trà ta bây giờ cái bao nhiêu rồi từng mùa ta này nếu cái biết sai thì nó sai rồi cả và bây giờ là đi đâu cái lấy cái phải chịu cô ô có sao mà giờ khai sinh máy à bố và từ giờ đó xí ní bao nhiêu ta cha nó mua phùng mai rọc giờ sao nó mua phùng mai rọc trên nó có phải bài gì available đồ bê được một tan này rồi này nó ấy bê được một cọng mà thật thật ra có cái sợi đèn nữa bớt sao ai ạ bớt sao một cái bể lên lọc thay cái cục nó lại đi xin jadi guys na rumah pura rabai punuk sinai dong video dong thana dia hai kenal sele jang yang sat kaise sira khoing te set kaise la sraya ko je sat kaise ramani kom sukman kha kebang ma te ra ga ta bang sat to o jaga ni lai pe kita yang tabu khoing tong khoing rai kana tabu khungyang rai pe se dara non tunya ni thana nai to lama dek jora bo nogo hamli ya ngo lama wo tom be phaibla ke ba haman bagai tabu kyang bank ko thana nai tong khumulwng gramin bank ko kisa samung tongo scholarship ni je UTR claimant bishti kache problem mangmani ta jaga to adar not sidet ni phayo ke abono tabu bank ko thangai adar setting khai haigila ke nai chong ni ro ang sachung ya yang ni ke to sachung thana chong ka yang ni tai do lok phai chong tai mang ni phai chong ta je direct song bank ko ma lai shnai ke anai chong ni video no Bengko shogoi mani video se khaimale tam ni himala seke pura yang ma thangka kagos rol ta pultang gai xerox dokan dok pondong gai ulta pultang suka ge ba ge taw ka pai pe samu pai pe kha ta bu seng tuk mali than nai tong ki samani rok nai ge na hani ko dol rok pai no omo hinge duk mali wono na rokok ya phang sine da yo kok ya phang ni ganao kaisa mori dugan tongo kok ya phang dugan ganao kaisa mori dugan o jaga o jingki sari nai tong na mani ta rok nai thong mela sigang ngau jagan frok no nai thong jaka ge chula rok ni juta rok shirt rok bebong mano rok norok phaiye pai phainya ke pai mano crop top rok ko bri rok ni nai thong no kurti rok hingke joto collection tongo norok phai nai mano hingke jang keto palia nai siming thakata bahai nai thong tam collection sopai hinai ge tabu kisa jang tagai jaga hamna tongkho pen card khanyani bagai ang to khaya iko andol rok khanyai bla brok kani khainai brok khai bibah no se ke tabu borok pen card khaima jago kisang logirane ta brok no gang ler khang ka thangpai ni ta ka borok ni lama alada bla ban bagai hingke nai tong dinarok video no pai sok jarate
hingke iko chung haja hamlaija xerox dogano o jaga o borok no pan card khaisinai ta angkhe ani para o khaisinai hingke borok hingke para o khayabla haini bagui yang dukmani khaiui ma phaioi ta borok khe. Hingke tabuk khe ang ani para sokpaikha hingke jeti chora habui dud talang thangsinai ama tini oro dud talang no kokbla hingke ba amo bo nogo kwrwui hingke ba ang no phirogtui talang thangsinai hini tabuk bong nogo habka dud nana bagui hingke nai tongni norok do hingke dogan bisingo dud po borokni dogan tongoni dogan ko bisingo dajak hingke oro nini tabuk naui talang thangsinai ta wati bo no naitongkha wati bini bini se phai tongkha. Hingke iko nakha dud markhang thongsuksukgo ang gai dud aboni bagui mana ta masong chini bagui khe iko talangui thangui tongo ang nokha bo kosom wngjaksi watui kisa kisa phai tongo ta hingke tabuk thangana nogo thangui muthungui akungui mairok chanai ang dud bai mai chanai hingke belai kheno hamjak aboni bagui amano sao ta dud chanai hingke no bo buino saka hingke ree rwphai ta omo 60 taka hingke omo 50 taka pogui thanga o bottle o ta hingke naitongdi tabuk hingke yango chini nok digini lama bwkhago sokpaikha ang oro kisa pura lama bo kisa hamyang tongkha tei bo bolong iko naidi bwswko bolong kuthukma oro pukhiri tongmani tui rok phranbai bolong thaka ta lama bo kisa oro lama hamyangui tongkha hingke tabuk norok bai nogo sagui mal naisinai sokpaikha nogo hingke nogandio tabuk ang fan no barjai tongo basui songo o jaga o bwla bai hingke mui song tongkha basui bai borok kok sai tongkha ang bo sokpaikha hingke ba borokni kok khanaui kisa khushi ke mwnui tongtui kata ang bo nogo sokpaiui rest rok khaibai tabuk kisa iko dud muthungui tongo dud tuphimani ang nog phunukha dud tuphuru hingke iko mo tabuk muthungui tongo ta tabuk to chaiyasu muthungui simi tongni rwnai ta sari ko khe bread bai chanai ta hingke naitongni norok paisa ten blog no lengsu katuni bank ko thang phaimani video rok no ma kaham khai phunuk maliya yang sa phat aboni bagui hingke ba mobile ba suk karijak liya bag o dai ma toni rekha mobile yago tongkha hingke tei bisi kam paile haingo hingke ba aboni bagui hingke tabuk omo muthung paigera na muthung pai norok bai teisa malayano tini bato bani asuk sal naithoka sida haino pura naithok suka bwkha rok se ekdom srangui thangsiyo ekdom marong suka kisa no wow guys norok nukmankha na sidi oh my god tini o nokhamo bwtui wngkha suka naithok red orange blue white sky marongkha photo rok bui narak baidi kona hali wa naithok suka marke take whatsapp khulugui naidi status naibai udi nokha naithokmani marangkha hanai kusu marangkha bo haisi naithok kahama angjak iko busuk naithok angjak nokha marung suka guys amo hingke rigana iko takmani omo bunisi hangkhe to angni jinji to naithokan tagui rohoro buino haitono aningke asuk screen hima hai buino mama tagui rohor jago hingke ba hingke omo takbai theke taksanai to stong khobuni tebo exam bo ganai tongo haitono exam bising no tago tam hingke norok bo naithokjagui tongkha hingke ano tagui mano ano comment khaidi ta hingke ani instagram rok norok text khlai mano a jaga o norok angbai order rok khlai mano ta tangnani muchungha hingke order khlai mano ta hingke tabuk hingke ang iko basi songlego thananai tongmani kisa boni buting ri rasna layo tama thungni rukudo takmani hingke ba nanya thangmani se obose nogo screen pupo hingke ba kaisa takhum rok na hadi haino pura watui ba sipur berang tongmo kita obo thai pungnai gedi ekdom bwthai janta thaijak yago bedek hingke bele buphang bele chikon piasi haino pura bwthai ko janta ka thaijak pura markhe ama bo gaji songai ni thangi haidrok hingke ba iko ama bani phirok tong ta nogo ang basi songnogo thangmani basi kri hingke ba hingke iko khum aske watui ni pantui thaijak hai tongmo kwbangma khe bar suka tini hingke omo khe chini tok ta angkobo tray o khe tui ro ta chwng tok mani bai tui oro nai 1 2 3 4 5 6 7 8 9ta hingke total 9ta tongo o jaga o hingke tabuk ang saka o oro tongo oro kete masa tok oro koita tike saimaya kuchuk pala kasaui naisingjakya korogoi tongkha na bisingo stong achukjak oro chok chok khasugui tongo takuk bisingo
Hingke tabo ang nong phunuknai baineri gane bo takmani taboko basajak se bo takai hingke bini batai kisa omo kwchak ni si bini gana ni hingke norok sak puro phunukha bo tagui tongphuru hingke obo nagi design kwtal khe bo suri tongo tabuk hingke bwthai to kaham khe phunuk si mangala bisik taijak hoblak kom sikung ongko norok no kwbangma taka hingke phunuk gana taka hingke afuru hingke norok naitongdi omo khe chini sosa buphang chikon tete se bo se bopang barui tongtika maar khe ekdom maar wngsuka bobar kwlai kwbangma se buphang khe chikon hingke tini ni video achukjak tini sinai norok naithokjagui tongkhe like kaisa khairedi tei subscribe rok khairedi hingke haino haino rok bai next vlog o malai tongo jotono no hambai video no bai achukjak naitongmani bagui.